tous merveilleusement bien. On se retrouve aujourd'hui dans cette toute nouvelle vidéo ASMR dans laquelle je vais faire des bruits de bouche naturels. Et voilà. J'espère que cette vidéo vous plaira. Si oui, n'hésitez pas à me le dire dans les commentaires, ça me ferait vraiment plaisir de répondre. Et sur ce, je vous laisse tout de suite avec la vidéo. Et j'aimerais bien faire aussi du visuel, genre. Je reprends mon souffle. Le visuel. J'en ai presque plus dans ce gloss. J'ai une affirmation pour toi. L'affirmation dit: si tu souffres aujourd'hui, ce n'est pas forcément parce que tu as fait quelque chose de mal. La souffrance peut aussi être un mystère. J'ai cette pancarte collée sous mon mur, oui.
fait le binaural. J'ai enlevé le binaural. Moi je suis comme Moonlight. Quand j'ai une sucette, je peux pas m'empêcher de croquer dedans. Alors c'est ce qu'on va faire. Je me souviens quand j'étais toute petite, j'étais grave susceptible, genre vraiment. Là maintenant, je m'en fiche un peu. De quelqu'un dit ça. Ensuite, j'ai une autre affirmation collée sur mon mur. Il est dit: mon trésor est dans le ciel, là où ni le feu, ni le vent, ni la fatigue ne peut le voler. Je pense que c'est ça. Je vois pas très bien là-haut. J'aime ce genre d'affirmation pour me dire que tout ce qui est terrestre est éphémère. Bravo, si ça ne m'oblige pas trop. Allez, finissons-en. Et voilà. C'est la fête. Je vais aller chercher un truc pour faire de bouche. Non, je dis qu'elles sont naturelles. Je déteste ça, franchement. Je pense qu'il n'y a pas beaucoup de monde qui aime faire ça, se taper comme ça sous les dents. De ça fait mal. De deux, c'est pas très. Ça te fait pas du bien. Et je sais pas, ceux qui aiment faire ça, respect. Fake. Dans 2 jours, jour pour jour, c'est mon anniversaire et j'aurai 20 ans. J'espère que ça se voit. Quoique vous voyez pas mon visage, du coup, ça va. Oh, c'est pas mal ça. Je sais, il y a du bordel dans ma chambre. Ouais, je sais, derrière, regarde. C'est un vrai bordel. Je
je suis d'accord, si c'est ce que vous vous dites dans votre cœur, dans votre tête. On est d'accord. Oula. Perdoname por favor. Voilà, du coup là, c'est mon bordel, celui de mon frère. Et là, j'ai ma lampe. De l'autre côté, j'ai que du bordel. Ok, aucun ASMR. ASMRisant. Tu devrais goûter à cette glace trop bonne. C'est un petit cornet qui est trop bon. Du coup, allez, non, pas d'excuses, du coup, toi. C'est bon, c'est très bon. Apparemment, les ASMR artistes qui font de l'ASMR incontrôlé, ça veut dire quand ils font bonjour à tous, j'espère que vous allez toutes et tous très très bien. Et apparemment, ça, c'est de l'ASMR incontrôlé. Je fais ça souvent, du coup, je suis une fille qui fait de l'ASMR incontrôlé. Ok, next. Mon ASMR artiste préféré, Gali. Gros cœur pour Gali. Franchement, je l'écoute depuis tellement longtemps. Parce qu'elle me motivait. Franchement, je me souviens qu'elle avait fait un chit-chat où elle faisait sur une moumoute. Elle passait sa avec nous. Elle nous motivait. C'était trop bien, franchement. Franchement, si elle pouvait entendre cette vidéo, franchement, Gali, tu es la meilleure. Après, moi, j'écoute tellement d'ASMR artistes que, franchement, je connais tout le monde, franchement. J'écoute Aldéane, Tom, Serena, Roro, Gali. Il y a un autre Tom ASMR. Il y avait Gloops ASMR, Sandra ASMR. Franchement, c'est trop bien. J'adore l'ASMR. C'est une passion. Franchement, j'aime trop faire ça. Je pourrais même faire ça toute ma vie. Bon, peut-être pas toute ma vie parce que je sais pas comment je me sentirais dans longtemps, mais franchement là, j'adore. C'est un passe-temps. C'est comme si je scrollais sur la net. Du coup, ça me fait plaisir de m'en faire. Et du coup, j'aimerais même un jour peut-être pouvoir vivre de l'ASMR ou être en tout cas créatrice de vidéos. Comment on dit ça encore? Créatrice de vidéos. Moi alors, comment on dit ça encore? En fait, quelqu'un qui fait des vidéos ASMR ou autre. Mais franchement, ça me ferait vraiment plaisir.
bouche pleine.